Governu Repúblika Populár Xina liuhusi nia Embaixada Xina iha Timor-Leste servisu hamutuk ho Gabinete Negósiu Estranjeiru Governu Populár Provínsia Yunnan nian organiza eventu ho nia tema Esperiénsia Arte no Kultura Xina nia Furak Festa Selebrasaun Festivál Primavera Xina nian. Atividade ne'e realiza iha sesta-feira horisehik iha salaun multiuzus GMN Bebora, Dili. Embaixadora Xina iha Timor-Leste hatete, Festivál Primavera hanesan festivál tradisionál antigu no signifikativu liuhusi kultura Xina nian. 春节是中华 The Spring Festival is the most ancient and significant traditional festival of Chinese culture, with a history of more than 4,000 years. During this special festival, Chinese people, no matter where they are, make every effort to reunite with their families and celebrate this lunar Chinese New Year. People post the character which represents the fortune, put up spring couplets, make dumplings, and perform dragon and lion dances to express their wishes for a better life in the new year. The Spring Festival inherits the concepts of the Chinese civilization, such as peace, concord, and harmony, and carries on the common values of humanity, such as family happiness, social inclusiveness, and a harmonious coexistence with nature. China and Timor-Leste share a long history of friendship and cultural exchange. Chinese and Timorese have lived in harmony together, and Chinese culture has deeply intertwined with the Timorese traditions. 民众和谐相处，中国文化与东帝汶文化交流交融。 Prezidente Repúblika hatete, Estadu Timor-Leste mós fó importánsia boot ba relasaun ho governu Xina, tanba ne'e mak partisipa iha sira-nia Festivál Primavera. Ne'e Ano Novu Xina, Ano Novu foun, kultura, ba tradisaun i tinan 2025, Anu Samea. Ita hamutuk iha ne'e, hanesan sira mós hamutuk ho ita, wainhira ita selebra tinan foun 2025, anu kalendáriu kristaun. Selebrasaun ne'e di'ak tebetebes, kulturál, sira lori provínsia ida mai, ho sira-nia roupa, sira-nia múzika, dansa, ke ha'u rasik uluk la koñese. Portantu, ha'u iha ne'e hamutuk ho Prezidente Parlamentu, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru, Prokuradór-Jerál Repúblika, hatudu, Estadu mós fó importánsia boot ba ita-nia relasaun ho Xina, i la'ós de'it relasaun diplomátika, buat sira-ne'e, maibé ho amizade duni, ke mai mós kolabora, partisipa ho sira, iha sira-nia selebrasaun kulturál ida-ne'e. Iha festivál ne'e, artista talentu sira husi provínsia Yunnan sira hatudu sira-nia dansa, kultura ho modelu oioin, no aprezenta mós magic show. Enkuantu iha serimónia Festivál Primavera Xina nian, hodi selebra tinan 2025, hetan partisipasaun husi Prezidente Repúblika Timor-Leste, Prezidente Parlamentu Nasionál, Vise-Primeiru-Ministru, emprezáriu timoroan no emprezária xineza no konvidadus sira seluk.